Esta divertida experiencia en el bosque es una de nuestras favoritas, sobre todo para las familias con niños. La actividad se realiza por un recorrido en alto de 13 hectáreas de árboles, rocas y vegetación a través de diversas plataformas de madera situadas a unos 10 metros del suelo, con tirolinas, puentes tibetanos, arañas, lianas, puentes de madera, puentes monos, puentes de troncos, etc. Además dispone de un tramo de pared equipada con pasamanos de hierro para viajar de árbol en árbol, superando diferentes obstáculos y poniendo a prueba nuestras habilidades motrices y de equilibrio.